tso tsis yog nyob no. Ok los. Ok, nyob zoo, thov txim ntau, nej tuaj qhov twg tuaj ne? Peb tuaj Thaib teb tuaj lub zos 44 tuaj Tim Tam. Nyob Tim Tam los? Deb kawg thiab yom. Koj hu li cas? Kuv lub npe hu Maiv Tsu xeem Yaj. Maiv Tsu xeem Yaj. Koj muaj pes tsawg xyoo? Tam sim no kuv muaj 18 xyoo os. Koj puas kawm ntawv? Tam sim no tseem kawm hos. Kawm, koj kawm dab tsi os? Kuv kawm nyob mos 6, nram Koos Thej os. Mos 6? Mos 6 nram Koos Thej no? Tsis tau kawm a sij yom? Tsis tau, tshuav ob hlis ces caum mas. Tshuav ob hlis ces nej caum yom? Koj tuaj ua si hauv Nplog no tsawg zaus os? Zaum no zaum thib ib xwb. Thib ib xwb los? Nej tuaj tau tsawg hnub lawm? Tau ob peb hnub mas. Ob peb hnub los? Puas lom zem thiab? Lom zem thiab mas. Twb muaj tus hlub tim ub thiab los tsis tau muaj? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj. Noj peb caug Hmoob ua si tim no thiab tim nej sib txawv li cas, piav qhia tsis puas laib os? Tim no kuj neeg kuj coob kawg ha. Coob, neeg coob, neeg kuj ntau thiab kuj zoo nkauj zoo nraug heev. Cov tub ntxhais los zoo nkauj zoo nraug los yog li cas? Zoo nkauj zoo nraug tag nrho tag nrho. Tim no lawv pov pob es puas muaj biam li yog tim nej? Kuj ib yam kag. Ib yam los? Xav pom twg es kuj pom li no. Tim Koos Thej lawv twb noj tag yog? Kuv tsis laib mus luaj nphov. Tsis laib mus koom, tab sis tim tas tab tom nrog no sav puas yog? Tim tas, วันที่ 3. วันที่ 3, thib 3 lub ib hlis yog? Yog koj tias tsis tau muaj tus hlub no, koj tus Facebook sau li cas ne? Ntev ntev na. Koj tus Facebook na? Sau ntawv Thaib puas yog? Ntawv Meskas. Koj sim hais tus ntawv ho li cas? Phon Naphat Kit Phai Bun Lawj, ces sau lus Meskas. Koj hais puas laib ib tug zuj tus, koj spell. Spell เลยใช่ไหม PORNNAPAS เว้นวรรค ces KITPAIBUNLEAK li no. Ntev kawg yog. Koj, ua cas nej nyob mus pem tag ho mus kawm ntawv puag nram Koos Thej no puas yog los tsis yog? Yog mas. Ua cas mus kawm deb luaj pem tag twb? Kuv nyiam tias yog kawm ntawm tsev ces mus yuav txiv no, lawv tsis xav kom mus kawm nyob ze tsev, nws yuav txiv sai no. Xav ntshe peb cov Hmoob Nplog thiab yuav txiv, Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj thiab yuav txiv, yuav poj niam sai sai no nej tim nej ib yam thiab. Ib yam mas. Txhob maj maj mas, 25 xyoos mus txog 32 35 xyoos lub sij hawm no tab tom yog sij hawm, nws yog lub sij hawm zoo dua na, zoo tshaj 25 xyoos nqis los. Koj yuav hu nkauj, yuav ua nkauj tom ntej thiab los tsis ua? Ua mas. Ua los koj puas tau muaj tshuv, puas tau hu tawm li? Tsis tau, tab tom xyaum ua nkauj los mas. Tab sis koj lub hom phiaj tom ntej yeej yuav hu nkauj yog? Tsis tau hu tawm li os, tab sis yuav npaj yog? Yuav npaj. Zoo kawg. Yog tim ub nej puas muaj koj mob koj me los yog koj nej puas muaj lag luam dab tsi os, piav qhia yog tias qhov twg lawv pom lawv pab tau txhawb nqa nej? Peb kuj, ปกติ ces peb kuj ua teb tej no, ua teb ces ช่วงปีใหม่ no ces peb kuj muag CD thiab thaij lub, thaij duab tej no, yooj yam tej no teeb. Yog li nyob rau thaj tsam twg piav qhia kom tsis leej twg pom lawv tuaj mus txhawb nqa nej ho. Yog qhov twg muaj ปีใหม่ ces qhov ntawd ces nyiam lawv ส่วนมาก ces lawv mus teeb tiav, teeb ces yog. Lawv puas muaj number xov tooj tiv toj laib mas yog tias, tab sis mas yog ntshe lawv tuaj pom nej los ntshe lawv tsis paub koj mob koj me lawv xwb yog? Yog. Lawv puas muaj npawb xov tooj? Kuv nyiam kuv txiv los? Koj mob koj me. Muaj. Sau li cas? 08222863093. Nws yog kuv niam li. Yog hu tus npawb no ces xav tuaj kom nej thaij duab yom, thiab thaij duab yom, yeej tau thiab. Nej ua dab tsi thiab no, cog tsis no ua dab tsi no? Muag CD tej no. CD, CD Hmoob, CD Hmoob, txiaj nkauj tej no. Nej puas muaj lub npe hab los yog lub npe nej lub kab khw los yog lub npe nej lub hab thaij duab na? Tsis muaj, peb tsis muaj npe, tsis muaj. Tsis tau npe. Koj phob hu li cas? Kuv phob hu tias Kaus. Kaus, Kaus xeem Yaj os, nyob Cov Mas Taj yog? Yog li ntawd na, lawv kuj yog ib tug ntxhais, lawv tseem kuj muaj lag luam thiab. Nej tseem Hmoob sawv daws tsis nyob Nplog nyob Thaib los yog nyob qhov twg li os, tuaj ze rau lawv lawm, tuaj txog tim lawv tiv toj lawv los mus haib mus li kas ntawm lawv thiab na, los yog mus rau ntawm lawv, mus txhawb lawv lub lag luam thiab yog. Ntawd ua tsaug ntau. No koj tus ntoo los? Hais ob peb lo lus rau peb saib, tuaj txog Nplog teb no es zoo li cas? Kuj zoo hab lom zem hab. Zoo thiab lom zem los? Koj hu li cas? Kuv lub npe hu tias Maiv Thoj xeem Yaj. Maiv Thoj xeem Yaj. Muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 16 xyoo os. 16, koj kawm mos dab tsi lawm? Mos 4 ces yog hoob dab tsi, hoob 9 los hoob 8 los hoob 10 ne? Hoob 8, hoob 8 los yog hoob 9 ntawd ntag los yog? Koj pom Hmoob Nplog tim no es zoo li cas, puas zoo siab na? Kuj zoo siab. Lwm xyoo puas tuaj ntxiv os? Ces yog muaj ua kas kuj tuaj hab mas. Los, puas tau muaj tus hlub nyob tim tsev? Tsis tau muaj. Los yog nrhiav tsis tau tus hlub tim no tuaj nrhiav tus hlub tim no na. Neb yog viv ncaus yog? Neb yog viv ncaus ces yog tias nkawd yog viv ncaus ces xav paub nws ces tiv tom los yog tias connect rau nws tus niam laus ces yeej tau nws tib yam nkaus na yom, puas yog? Nej muaj tsawg viv ncaus? Muaj xya. Xya, neb yog tus thib pes tsawg, thib pes tsawg? Phij yog tus thib ob, kuv yog tus thib peb os. Los, ces tsib tug ua ntej, tshuav tsib tug ne? Tsib tug nyob nram tsev, nws yau me dua neb los loj dua neb? Me dua los? Li ntawd ua tsaug ntau na, vam thiab cia siab tias nej tuaj tej zaum kuj yuav los lom zem thiab lwm niaj lwm zaus los lwm xyoo nej rov qab tuaj dua. Nyob zoo, koj hu li cas? Nej puas yog viv ncaus? Viv ncaus niam txiv plab yug los? Koj yog tus hlob nkawd los? Koj muaj tsawg xyoo os? Los koj puas kawm ntawv lawm? Ua hauj lwm dab tsi os? Tsev kho mob. Koj kawm tag los? Mos 6. Tab sis mas ua hauj lwm hauv ces kuj zoo kawg thiab mas. Zoo li cas xwb tuaj ua si hauv Nplog teb no na? Piav qhia ntsis. Tsis tau tuaj, tuaj zaum no zaum ib kiag. Hnub no thawj hnub xwb los? Lawv tseem ua txog hnub vas thib 6 lub 1 hlis. Tej zaum nej yuav nyob txog hnub ntawd pob? Tsis nyob, tag kis peb twb mus lawm. Tag kis nej tsis mus lawm. Txaus tu siab luaj mas li na. Vam thiab cia siab tias nej mus los tej zaum lwm zaus nej yuav rov qab tuaj koom peb dua thiab nej yuav mus piav qhia rau lawv tias tim no zoo li no zoo li no yom. Tim no thiab tim tid nej sib txawv li cas piav qhia puas lawm? Tas li kuv saib mas lom zem ib yam thiab, lom zem ib yam, tiam sis tsis tau tuaj rau sab tim no dua ces saib yam tim no hmoov coob zog dua cov tub ntxhais hluas rau sab tim peb. Sab tim nej hmoob coob dua ntais zoo ib yam tim peb mas lub nroog Xias Khuam Phuv Xab Vam no yom, coob dua ntais tab sis tim nej coob dua ntais yog qhov twg? Tam los? Es ntawm qhov qhov khiaj no tsis yog los? Tsis yog, lawv nyob rau lawv lub tsaa vam thiab, lawv nyob los rau ib qho thiab. Es txawm yog lub teb chaws Thaib kiag qhov twg hmoob coob dua ntais na? Qhov pob nej coob dua ntais zoo li yam lub teb chaws Los Tsuas no mas hmoob nyob ntau ntau qhov chaw tab sis mas Xias Khuam yog qhov chaw noj peb caug hmoob coob tshaj plaws na. Es pem tim Thaib no yog qhov twg? Tim Thaib no tas li kuv hnov lawv tias lawv ib yam no xwb, hmoob coob ib yam. Coob ib yam. Es qhov pov pob es koj mus pom neeg coob coob yog qhov twg los koj tsis tau mus li? Tas li noj peb caug lom zem dua ces nyob nram tas lom zem dua txhua txhua qhov chaw. Lom zem dua los? Es ntawm kiag no ntawm Phev Sib Npus ntawd neeg tsis coob npaum nram nej los? Neeg coob thawj thawj ib ob hnub ua ntej ntawd tiam sis cov tub ntxhais hluas lawv mus kawm ntawv tag na ces tsis tshua lom zem pes tsawg lawm. Puas yog? Yog li koj puas tau muaj tus hlub los yog puas tau muaj? Tus hlub los? Tus hlub tseem tsis tau muaj, muaj tseem sib paub siab xwb. Li ntawd los? Yog li koj qhia puas laib koj tus number xov tooj los yog tus Facebook muaj phooj ywg lawv xav tiv tom koj tsis hais ua tus hlub los yog lag luam na lawv thiaj li hu tau rau koj. Kuv tus Facebook ces yog tias Ib Yaj no xwb. Koj sim spell hais tus ntawd ho. I B H tus Y A J. Y A N J los yog Y A? Y A J xwb. Y A J los? Ok, tuaj txog tim no ib zaug koj puas muaj ib qho lus los yog muaj ib lo lus dab tsi xav hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws? Tsis tau paub hais pes tsawg, tiam sis hais lo lus hais tias nyob zoo xyoo tshiab xwb. Ua tsaug ntau na. Nej tuaj tsawg leej ne? Tuaj peb viv ncaus thiab kuv niam kuv txiv peb tsib leeg xwb. Koj hab koj me tuaj yom? Ua tsaug ntau na. Ok. Finish. Nyob zoo, koj hu li cas? Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Paj Kub Kim no. Li cas no? Paj Kub Kim. Paj Kub Kim. Paj Kub Kim. Nej xeem Hmoob Vaj yom? Neb ob viv ncaus siab yam li yom? Koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 13 xyoos os. 13 xyoos, kawm ntawv hoob dab tsi a? Hoob mos peb os. Mos peb. Twb nug nej chaw nyob tas lawm ces, twb nug koj tus niam laus li chaw nyob tas lawm ces, tuaj sib puas lom zem thiab? Kuj lom zem kawg thiab mas. Lawv xav paub koj ces, lawv xav paub koj tus niam laus nug koj los tau, lawv xav paub koj, lawv nug koj tus niam, lawv xav paub koj, lawv nug koj tus niam laus los tau yom? Ho yog tias lawv xav paub koj, lawv nug koj tus niam laus los tau yom? Ces puas tau muaj tus hlub? Tseem tsis tau muaj. Tseem tsis tau muaj. Qhov dag mas nej zoo nkauj loj siab muaj os. Tseem kawm ntawv tseem tsis tau muaj. Kawm hoob dab tsi os tam sim no? Mos peb. Mos peb. Yog li koj tus Facebook los tus npawb xov tooj zoo li cas? Es kuv tsis muaj. Npawb xov tooj Facebook tsis siv li los? Xov tooj piam lawm. Tab sis kuv xav tias twb pom koj li no ces txawm kuv tsis tham tau ntau, tham me me xwb los tau yom. Rau qhov tias wb twb nrog koj tus niam laus tham no ces xav paub koj ces tiv tauj koj tus niam laus tau kawg yom. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo, koj hu li cas? Kuv hu Pas Lis no. Li cas no? Pas Lis. Pas Lis. Xeem Hmoob Vaj. Xeem Hmoob Vaj. Nyob qhov twg tuaj? Koj Hmoob Xeev Khuam os, twb kawm ntawv hauv Vias no. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 21 xyoos os. 21. Kawm dab tsi os tam sim no? Kawm npas ntxis os. Npas ntxis, tsev kawm hu li cas? ສະຖາບັນທະນາຄານ. ສະຖາບັນການທະນາຄານ. Xyoo dab tsi os? Xyoo peb os. Xyoo peb. Ob, tag xyoo no los tshuav ib xyoos os? Tag xyoo no. Zoo kawg mas. Tuaj si ntawm thaj chaw no zoo li cas xwb piav qhia seb. Kuj lom zem thiab. No puas yog thaj zaug puas paub hauv tsev os? Yog mas. Koj twb mus pem tsev thiab los? Pais tau ob hnub rov qab tuaj os. Nej puas laib mus tsuj av nkos, puas kwv av nkos thiab? Tsis laib mus tsuj li, nyob tim tsev xwb los na. Tsis yog muaj tus hlub thiaj tsis mus? Tsis yog, yog muaj hauj lwm ces tuaj los ces mus tsev ces laib zov cov las na, cov nyab los ua hab ces laib zov cov las na. Puas yog li ntawd ces kuj yog ib tug ntxhais tsim txiaj kawg yom? Kuj yog ib tug ntxhais tsim txiaj kawg yom? Tsim txim thiab. Zoo kawg mas, zoo kawg mas. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau, txhob dag lawm. Koj tus Facebook koj sau li cas? Pas Lis Phes Xab Vaj. Ntev dhau tus npawb ho. 0302825672. Hais dua ib lwm ho. 0302825672. Koj tsis nrog lawv sib tw Miss Hmoob los? Tau nrog mas. Koj yog tus number dab tsi os? Kuv tsis yog nrog lawv cov Miss Hmoob los, kuv yog Miss Hmoob Nab Qhov Luam Vias Cas no, ib nyuam teg no peb mam li nce mus xom ves thi. Xyoo no peb xeem nyob rau Xuam Pwm Xav. Nws muaj Miss Hmoob Laus koj Miss Hmoob Nab Qhov Luam Vias Cas no, xyoo no xyoo ib os. Miss Hmoob Laus thiab Miss Hmoob Nab Qhov Luam Vias Cas los? Xuam Pwm Xav yog Miss Hmoob dab tsi? Yog Xuam Pwm Xav yog Miss Hmoob Nab Qhov Luam Vias Cas no. Ho ntawm no yog Miss Hmoob Laus los? Yog mas. Ua cas, ua cas lawv sib tw Miss Hmoob ntau luaj mas? Kuj tsis paub thiab, xyoo no xyoo ib tod lawv pib ua vas thib 9 txog vas thib 13 os. Tod lawv twb npaj tag twb sau npe tiav tag los tod tsawg leej? Tod los 20 leej twb qhov hoj tag nrho los, tab sis lawv tsis tau pawj phawm. Miss Hmoob Laus no lawv ua kom dhau qhov no mus ces lawv mam ua peb toj kiag xwb os. Pib kiag peb toj nws yuav zoo dua yom, yog ua ob qho ke ces nws yuav tsis tshua zoo na yom. Koj yog cov sib tw nyob no los nyob tod? Nyob tod. Nyob no los? Nyob tom xov pwb xas. Nyob tod. Ces koj tsis yog cov nyob no yom? Ib pliag nej, lawv cov Miss Hmoob no lawv los ua dab tsi no ib pliag no? Pliag lawv yuav los xu tua thiab peb yuav los tuaj thiab, lawv tias kom peb tuaj huam no peb tuaj thiab. Cov tod tuaj huam no los tau? Lawv muaj hnub no pib xej lawv kom peb tuaj tag nrho yom, tuaj tag nrho ob tog thiab ces peb lawv dua peb tas lawv cov Miss Hmoob los ces peb cov Miss Hmoob nyob qhov Vias Cas dua toj thiab ces peb tuaj yam tias tuaj xu tua thiab na yom. Koj noog ib los, koj teb tau teb tsis tau kav liam. Miss Hmoob los yog ntxhais Nkauj Ntsuab ne, nws txhais tau li cas thiab nws tseem ceeb npaum li cas tiag? Miss Hmoob ntxhais Nkauj Ntsuab los yog ib tug ntxhais, nws yuav tsis yog tias yuav zoo nkauj xwb, yuav tsum zoo nkauj hauv lub siab tawm tuaj. Yuav tsum muaj qhov hmub qhov xam maj thiab tsis yog tias yuav zoo nkauj nkaus nkaus xwb na yom, yuav tsum muaj txoj kev pab lwm tus thiab yuav tsum zoo, yuav tsum zoo ua txoj kev zoo rau lwm tus thiab yuav tsum zoo siab yuav tsum hlub lwm tus thiab. Zoo hauv yus lub siab tuaj tsis yog tias zoo ntawm yus cev nqaij daim tawv xwb na yom. Nws yog tsab txhais li ntawd yom. Nws tseem ceeb npaum li cas ua ib tug Miss Hmoob no na? Tseem ceeb mas yim tias yuav yus zoo, yus yog ib tug ntxhais zoo nkauj los yom, ces lwm tus pom los lawv yuav los pom yus los lawv yuav tham thais yus thiab yus mus pom los yus tau luag yus tau muaj lub suab hu lawv thiab tsis yog tias yuav mus yus tias yus Miss Hmoob lawm ces yuav mus yus tsis hu leej twg li na yom. Yus mus yus kuj pom tus twg luag tej luag los yus kuj luag nrog lawv thiab yog lawv tham thais yus kuj nrog lawv tham thais thiab tsis yog tias yus yuav npuj yus yuav ua cas los tau tas na yom. Yus yog Miss Hmoob lawm ces yus tsum yog neeg hauv xeem khoom lawm lawv pom yus lawv yuav tsum, yus yuav coj zoo rau lawv thiab lawv thiaj nam yus tias yog Miss Hmoob thiab yom. Txhais tau tias tus ntxhais tias yog phaj kev sib tw Miss Hmoob, txawm tsis tau zeeg ib los yeej tau kev paub ntau yam kawg nkaus thiab yom. Paub ntau yam mas vim tias mus nyob hauv lawm ces lawv yeej qhia ntau yam heev li os. Li ntawd tsaug ntau na, tsaug koj lub sij hawm. Thov kom tau number ib kiag na. Li ntawd mas. Ok. Nyob zoo, koj hu li cas? Nyob zoo, kuv npe hu Paj Zoo. Paj Zoo xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Hawj os. Hmoob Hawj, koj nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob Xais Xum Npus no. Deb kawg li yom, koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 19 xyoo lawm. 19, tam sim no kawm ntawv qhov twg os? Tab tom kawm ntawm xab thas npas kas thab naj qha xyoo ib os. Xyoo ib los? Zoo kawg nkaus mas, tuaj ua si no puas lom zem thiab os? Kuj lom zem mas. Ntawm no thiab pem nej qhov twg neeg coob dua qhov twg lom zem dua? Hais los ces nyob hauv Vias no neeg coob dua qhov peb zos neeg tsawg tsawg. No puas yog thawj zaug pom neeg pov pob hauv tsev na? Kuj yog, rau qhov nyob pem zos ces tsis kheev muaj tshav pob li no ces nyuam qhuav tuaj no ces kuj yog thawj zaug. Es nyob rau yav qaum teb tsis hais Luam Phab Npas, Xam Nwm los yog Xeev, los yog nyob rau sab pem puas tau muaj qhov twg lawv pov pob hauv tsev li no? Kuj tsis paub, rau qhov tsis tau laiv pem ncig tej pem dua. Yog li ces tej zaum no yog thawj zaug ntag yom? Koj nrog lawv sib tw Miss Hmoob thiab puas yog? Kuj yog thiab mas. Zoo li cas xwb, piav qhia me ntsis puas laib os? Tseem tsis tau sib tw kiag thiab yom, tseem yog vas thib ob txog vas thib plaub mam li sib tw, tab sis mas hais txog kev xyaum no nws yeej nyuaj thiab tab sis kuj lom zem kawg thiab. Koj tshab txhais puas tau, koj teb tau los teb, teb tsis tau li. Ntxhais Nkauj Ntsuab ne nws txhais tau li cas thiab nws tseem ceeb npaum li cas? Ntxhais, lo lus tias ntxhais Nkauj Ntsuab no yog peb haiv neeg Hmoob yom, lawv xav tau ib tug ntxhais kom nws yog ib tug ntxhais paub tab paub cai, paub txog peb kev cai Hmoob, qub txeeg qub teg hais tias kev cai Hmoob no nws muaj khaub ncaws tiag tiag yog li cas, ua xas nyas las ntawm peb haiv neeg Hmoob thiab peb haiv neeg Hmoob no nws yuav tsum tau siv ib tug ntxhais los hais tias nws yuav tsum phais phej peb cov vas thab ham Hmoob no rau luag lawv haiv neeg paub tias peb haiv neeg Hmoob no nws muaj dab tsi dab tsi txog ntawm peb haiv neeg Hmoob. Lawv thiaj li, peb haiv neeg Hmoob lawv thiaj tau, lawv thiaj toob kas ib tug ntxhais Hmoob na yom, thiaj kom lawv phais phej lawv cov vas thab ham rau luag lawv haiv neeg paub. Yog li ces nws kuj yog qhov tseem ceeb tshaj plaws yog nws kuj yog nyob rau hauv qhov koj piav thiab mas yom. Txhais tau tias nws kuj tseem ceeb yom, los yog li cas Nplog tias xam khas yom, no thiab yom, kev ua ib tug ntxhais Nkauj Ntsuab yom. Tsis Tsis tau muaj tus hlub pob? Kuj tsis tau thiab. Rau qhov puas tas kuv twb noog koj, koj hais tias tsis tau muaj tus hlub thiab na yom. Koj tus Facebook los yog xov tooj los li cas? Kuv tsis muaj xov tooj hu, tab sis kuv li Facebook kawg mas. Sau li cas? Ua Paj Zoo no, Paj Zoo, phas xas karaoke ntawd. Koj tsis spell ho? Qhov es Paj Zoo ntawd ces karaoke ho, qhov Haj ntawd ces sau yam phas xas Askiv, PAYONG HA. Los koj yog M pes tsawg mais lej? Tus M12. M12, yog nej pom ces tuaj xiab na, tsis hais nyob deb nyob ze na, txawm tuaj tsis txog los xiab tom vaj tom tsev los yeej tau tib yam nkaus thiab. Nej sib tw nyob rau vas thib plaub los tsib ne? Peb pib yog vas thib ob txog vas thib plaub, hnub vas thib plaub yog hnub lawv pab kaj tias leej twg yog tus tau thib ib. Koj yog cov sib tw no lawm yom? Yog mas. Sib tw kiag mus yog vas thib pes tsawg no? Vas thib ob, vas thib peb txog vas thib plaub. Hnub vas thib plaub yog hnub lawv pab kaj tias leej twg yog tus tau. Sib tw muaj, sib tw tom tsaus ntuj tab sis tsis yog sib tw ob peb hmo los? Yog mas, sib tw yav tsaus ntuj, thaum vas thib ob thaum tsaus ntuj thiab vas thib peb thaum tsaus ntuj thiab vas thib plaub ces hnub lawv pab kaj hais tias leej twg yog tus tau. Li ntawd mas, ntawd ua tsaug ntau. Nyob zoo, koj hu li cas? Nyob zoo, kuv lub npe hu Hnub. Hnub xeem dab tsi? Xeem Xyooj. Xeem Xyooj los? Nyob qhov twg tuaj? Nyob Xiav Khuam tuaj. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 20 xyoo lawm. Koj puas tam sim no kawm dab tsi? Tam sim no kawm nyob rau xyoo peb os, kawm npas xis. Tsev kawm dab tsi? Kawm tim mab lais xaj tim xwb. Zoo kawg mas, peb caug ntawm no zoo li cas xwb, piav qhia seb. Nws kuj lom zem thiab. Koj kuj lawv mus pem tsev thiab os xyoo no? Tsis lawv pais os. Ua cas tsis mus, mus nrog lawv tsuj av nkaus na? Muaj xeem ntawd tsis lawv pais. Muaj xeem ntawd tsis lawv mus yog. No puas yog thawj zaug pov pob hauv tsev os? Nws kuj tsis yog thawj zaug, yus twb pov pov los thiab. Yav tag ntawd pov pob hauv tsev yog qhov twg? Koj hais pov hauv tsev los? Pov hauv tsev los. Tsis tau, no thawj zaug li. No yog thawj zaug yog. Kuv kuj xav tias tej zaum no kuj yog thawj zaug peb cov Hmoob nyob teb chaws Los Tsuas lawv ua vov tau tsev pov pob hauv tsev thiab, kuv kuj xav ntawd thiab. Koj yog mais lej M pes tsawg? M23 os. M23 los? Nej yog cov sib tw nyob tom no los? Peb sib tw yog vas thib ob txog vas thib plaub. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Txhob dag mas. Hluas nraug yeej muaj coob coob tab sis mas tsis tau muaj tus hlub xwb. Ib pliag saum toj nej yuav ua dab tsi no? Ib pliag peb yuav ເດີນເປີດເວທີ os. ເດີນເປີດເວທີ os. Yog tsis tau muaj tus hlub no koj tus Facebook sau li cas? Kuv tus Facebook yog Anulak. Anulak. Koj sim spell ho. ANOULUCKSDX. Kuv tsis paub tias ua cas xyoo no lawv sib tw Miss Hmoob coob leej ua luaj, 30 leej tiag. Ib yam lawv yeej xav kom muaj coob coob yam li lawv xav ua li Miss Laos no. Ib yam li lawv kuj tuaj coob coob leej tuaj qham lwj ke, lawv kuj xav xaiv coob leej phwj tias kom cov teeb cai tuaj lawv kuj tau nkag thiab. Li Miss Laos lawv muaj li 40 leej yom, ces lawv kuj xav kom lawv pov thab nas Hmoob kom nws mus ib yam li Nplog thiab lawv thiaj yuav coob leej. Koj txhob txhais puas tau me ntsis no los tias Miss Hmoob los yog ntxhais Nkauj Ntsuab no, nws tseem ceeb npaum cas thiab nws txhais tau li cas nyob rau hauv? Miss Hmoob los yog tias ntxhais Nkauj Ntsuab yom, nws yog nws xav ເປັນຕົວແທນ ທີ່ວ່າ kom yus paub, yog ib tug paub ວັດທະນະທຳຂອງມົ້ງ los yog tias nws paub ກ່ຽວກັບຄວາມເປັນມາ los yog tias mus los ntawm Hmoob thiab nws muaj ວັດທະນະທຳ yog dab tsi, Hmoob cov tshuav dab tsi dab tsi thiab mas lawv xwb toj tau teb xab maim cov laus tseem nyob yom, es nws yog ວັດທະນະທຳ ntawm Hmoob ces yus xwb toj, ces yus yog ib tug ntxhais tsum paub tias Hmoob nws kev cai Hmoob nws yog dab tsi dab tsi, tsum paub. Yus yog ib tug ntxhais Nkauj Ntsuab yus yuav ua li cas li cas yog thiaj tau qhia cov yau mos, los yog tias lub ntau los kom yus yog lawv paub tias nws yog ib tug neeg nyiam hoi pos los yog tias hais lus zoo, siab zoo, tsis tas zoo ntsej muag xwb, yuav tsum zoo tej siab ntsws ib tsam ua cas. Tej zaum tsis tau yog lub sij hawm kuv yuav noog tab sis mas thov txim kuv noog me me ntej yom. Koj xav li cas rau peb cov Hmoob es xws mus tias tus ntxhais na yom mus yuav txiv los lawm, rov qab nrauj txiv los nrog niam thiab txiv nyob na yom, yog muaj mob es lawv tsis pub nyob hauv tsev nyob ces phim dab qhuas lawv muab cia nyob nraum zoov. Koj xav li cas qhov no puas tsim nyog peb cov Hmoob yuav tau pauv los yog li cas? Tej zaum koj yuav paub txog qhov no thiab yom. Koj teb tau tau, ho teb tsis tau los kav liam tsis ua cas. Koj xav hais li cas kom peb, koj xav li cas thiab koj xav hais li cas rau peb cov Hmoob kom pauv qhov no na? Kuv kuj xav tias yus qhuaj pauv thiab mas los tab sis mas muaj ib yam lawv kuj hais ib co, es yog tias yus pais yuav txiv ib zaug los yuav rov qab los nrog lawv nyob ces nws tsis zoo li, yus pais muaj ib tug dab qhuas tshiab lawm ces los nrog tej nus nyob ces tsam kev cai tej los sib txhaum npaum li ntawd tej zaum kuj nyob tsis tau mas tab sis mas yog tias pauv tau kuj qhuaj pauv. Koj xav tias ua li ntawd zoo thiab los nws tsis zoo ua li peb Hmoob ua li ntawd na? Nws kuj muaj qhov zoo qhov tsis zoo thiab. Qhov tsis zoo ces zoo nkaus tsis raug li neeg ntiaj teb kev ua neej los? Ho yog tias qhov zoo ces nim no yuav tsum ua li ntawd vim rau qhov tias muaj mob nyob hauv tsev ces piv dab qhuas ne puas yog? Yog hais tias yus nrog lawv nyob ces tsam muaj mob tej los ces yus pais ua, yus muaj yus ib tug dab ces los kuj tsam txhaum pom tab sis mas nws kuj tsis fair, yog tias yog nyob sab nraud ces nws txawv haiv neeg lwm haiv neeg yom, nws kuj txawv thiab ces zoo nkaus yus haiv Hmoob siab siab phem tas zog nws zoo ntawd, ces yog pauv tau los kuj ok thiab. Li ntawd na, ua tsaug ntau koj lub sij hawm. Tej zaum thiab tab sis mas ntshe nej coob dhau tsam tsis cwj ib pliag ntshe rov qab los noog ncaj koj los kuj tsis paub thiab. Li ntawd thov kom xeem tau thib ib na. Koj hu li cas? Kuv hu ua Ntxoov Yaj os. Em, koj yog maim lej dab tsi os? Kuv yog maim lej M27. M27, tam sim no koj ua dab tsi kawm dab tsi? Tam sim no kuv tab tom kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm kas tha nab qas, xais kas tha nab qas tshooj 2. Zoo kawg nkaus, ua tsaug ntau. Koj ne, koj hu li cas? Kuv hu Tiaj Xeem Xyooj os. Koj yog maim lej pes tsawg? Maim lej M5 na. Maim lej pes tsawg? M5 os, M5 os. M5 yog. Tam sim no koj ua dab tsi? Kuv ua hauj lwm nyob hauv npaus lis xav hauv tus ceeb neej cas no. Ua hauj lwm txog dab tsi os? Peb txog xa nab qha di thiab kas tas koj video ib yam li ntawd. Ua rau npaus lis xav Suav. Ua rau npaus lis xav Suav los? Zoo kawg nkaus mas ua tsaug ntau na. Koj ne, nyob zoo, koj hu li cas? Kuv hu Cuaj Laim no. Xeem dab tsi os? Xeem Lauj. Xeem Lauj. Koj yog maim lej pes tsawg? Maim lej M5. M20, tam sim no ua dab tsi kawm dab tsi os? Kawm phas xas Suav hauv mos xos. Xyoo dab tsi? Xyoo ib. Xyoo ib. Koj hais puas ib lo lus Suav rau, hais tej lo yooj yim xwb mas. 你們好. Txais tau li cas? Txais tau tias nyob zoo no. Ua tsaug ntau na. Koj ne, koj hu li cas? Nyob zoo. Nyob zoo. Kuv hu Paj Huab. Paj Huab xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Tsab os. Xeem Hmoob Tsab. Koj yog M pes tsawg? Kuv yog M16. Tam sim no kawm dab tsi os? Tam sim no tab tom kawm nyob hauv mas ha vij thaj lais xyoo ib kawm phas xas Suav. Phas xas Suav. Os, neb kawm phas xas Suav ib yam. Koj hais puas ib lo lus Suav lo twg los tau, hais ib lo rau peb mloog seb. 我愛你. 我愛你 ces kuv twb paub tib sub as, kuv hlub koj no yog. Ua tsaug ntau. Koj yog M pes tsawg? M14. Npe hu li cas? Hu Cas no. Li cas? Cas no. Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj os. Koj nyob qhov twg tuaj ne? Nyob hauv Lav Kaum tuaj. Os, Lav Kaum, kuv twb nyob Lav Kaum thiab mas. Zoo siab xav kom peb lub zos koj yog tus tau zoo ib xwb yog. Ua tsaug. Tam sim no kawm dab tsi os? Tam sim no tseem kawm ntawv nyob rau hauv mos xos Pos Ngam xwb os. Os, mos dab tsi? Kawm mos rau. Mos rau yog, zoo kawg nkaus mas. Ua tiag ua tiag kom yeej tau thib ib kiag na. Ua tsaug. Tsaug ntau. Koj ne, koj hu li cas? Kuv hu Tab. Li cas? Hu Tab. Xeem dab tsi os? Xeem Thoj. Xeem Thoj. Koj yog maim lej pes tsawg? Maim lej 10. Maim lej 10. Tam sim no kawm ntawv nyob rau qhov twg? Tam sim no kawm ntawv nyob ntawm vij thaj nyaj lais xis la pab xwm xam. Xis la pab xwm xam nyob rau qhov twg? Nyob ntawm A Nub. Nyob ntawm A Nub. A Nub mas kuv paub tab sis nej lub tsev kawm kiag ntshe kuv tsis tau pom ho. Nyob ntawd xwb. twb tom qab hnub. Koj twb qhia koj tus mais lej rau kuv los tsis tau ne? M10. M10 yom? Ua tsaug ntau. Koj ne? Koj hu li cas? Kuv Npaim Loj Txhiaj Yeeb os. Npaim Loj Txhiaj Yeeb. Npe ntev luaj, xeem dab tsi? Npaim xeem Loj. Txhiaj Yeeb yog nam xus thum ntawm. Ho peb Hmoob yog Npaim Lauj. Em pes tsawg koj na? M22. M22. Tam sim no ua dab tsi os? Kawm ntawv nyob มหาวิทยาลัยแห่งชาติ. Kawm dab tsi xyoo dab tsi? Kawm สาขาสังคมสงเคราะห์ xyoo ob. Xyoo ob, zoo kawg mas, rau siab na. Rau siab kom yeej zaum no thiab. Koj ne? Nyob zoo, koj hu li cas? Nyob zoo, kuv hu Npon Xeem Pheej Npon Thauj. Hais dua ho, cas koj lub npe ntev luaj? Npon Xeem Pheej Npon Thauj. Koj yog M pes tsawg? Kuv yog M4. M4 los? Tam sim no koj kawm dab tsi os? Tam sim no kuv kawm nyob hauv lub tsev kawm มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว สาขาการท่องเที่ยว xyoo ib. Xyoo ib. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau na. Koj hu li cas? Nyob zoo, kuv lub npe hu Nab Foom Npuas Vwm Xooj no. Los es lub npe Hmoob neb tsis muaj los? Kuv lub npe Hmoob hu Dej Nag no. Dej Nag xeem? Kuv yog xeem Hmoob Xyooj os. Koj nyob qhov twg tuaj na? Kuv nyob xeev Luam Phab Npas tuaj. Nyob deb kawg thiab yom? Yog mas. Phab Npas zoo li no kawg suab yom? Kuj yog muaj siab thiab ces yeej tsis deb li. Yog thiab mas. Koj yog M pes tsawg ne? Kuv yog tus M6 os. M6 nyob Luam Phab Npas yom? Yog lawm mas. Tam sim no koj ua dab tsi kawm dab tsi os? Tam sim no kuv tab tom kawm ntawv tom lub tsev kawm สถาบันการธนาคาร, yog muab hais lo lus Hmoob ces yog tias kawm los nyob rau lawv cov tsev los txhab nyiaj los tuav nyiaj txiag. Kawm nyob xyoo dab tsi? Kuv noog ua kawm ntawv xyoo ib xwb. Li cas zoo kawg mas, xub xub na. Ua tsaug. Koj ne? Koj nyob zoo, koj hu li cas? Kiab no. Kiab xeem dab tsi? Xeem Yaj. Koj yog M pes tsawg? M21 os. M21 los? Tam sim no kawm ntawv los ua dab tsi os? Kawm ntawv. Kawm dab tsi? Kawm บัญชี os. บัญชี. Xyoo dab tsi os? โรงเรียน dab tsi? Lub tsev kawm dab tsi os? Lub tsev kawm Paj Pas Xas os. Paj Pas Xas. Zoo kawg mas, xub xub na. Koj ne? Nyob zoo. Koj mais lej li cas? Kuv yog mais lej 30. Mais lej 30. Mais lej kawg nkaus yom? Nkaus kuv twb kawg ntsib koj ntawm lub tshav pob no ne. Koj hu li cas? Kuv hu Lab. Xeem dab tsi os? Nyob xeev lawm puas yog? Zoo li cas thiab, puas twj teb thiab, yuav tuaj sib tw zaum no na? Kuj yam li hais kuj twj teb tsawv tab sis mas mam li yog ua tau pab nyob dua mus. Koj yog M30 yom, tam sim no ua dab tsi os? Tam sim no kuv tseem kawm ntawv xwb. Kawm dab tsi os? Kuv tseem kawm xam maj, kuv kawm mos rau. Zoo kawg mas, ua tsaug ntau xub xub na. Tus kawg nkaus, koj hu li cas? Nyob zoo, koj hu li cas? Saib. Saib. Muaj tsawg lub npe na, ib lub xwb ntawm koj xwb? Saib. Tsis tau hnov dua thiab. Koj yog mais lej pes tsawg? M29. M29. Lej cuaj zoo kawg. Ze ze 2019 na. Tam sim no kawm dab tsi os? Kawm ntawv tag nrho. Puas tau mus ua hauj lwm os? Ua dab tsi? Ua บัญชี. Txhais tau los koj kawm tag บัญชี yom? Kawm tag สถาบันธนาคาร los? Zoo kawg mas. Puas zoo siab los yog puas ceeb li cas thiab yuav tuaj sib tw zaum no na? Koj puas zoo siab los puas twj teb li cas, puas ceeb li cas? Zoo siab tshaj plaws uas laib qhov ho 30 leej. Nej tuaj tag nrho yog pes tsawg leej ne? Peb tuaj tag nrho คัดเลือก yog 100 tawm leej mas tiam sis lawv 30 leej. Coob kawg yog. Kuv kuj tsis tau paub na. 100 tawm leej laib 30 leej, zoo kawg mas. Zoo siab qhov laib qhov ho 30 leej vim tias laib qhov ho no ces twb yog zoo kawg li os. Zoo siab ntau xub xub na. Koj hu li cas? Nyob zoo. Nyob zoo, koj hu li cas? Kuv hu Yaiv no. Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Muas. Koj yog M dab tsi os? Kuv yog M15 os. Tam sim no koj kawm dab tsi? Kuv nyuam qhuav kawm tag koob maim. Ua tsaug ntau. Koj ne? Koj hu li cas? Nyob zoo, koj hu li cas? Koj yog maim lej pes tsawg? M11. Tam sim no koj kawm dab tsi? Koj kawm dab tsi? Kawm xej dab xam. Kawm xej dab xam. Ua tsaug ntau. Koj ne, M dab tsi? Kuv yog M17. Koj hu li cas? Hu Paj Vuam. Paj Vuam. Xeem dab tsi? Xeem Lauj. Tam sim no koj kawm dab tsi os? Tam sim no tab tom kawm nyob tim lub tsev kawm วิทยาลัยศิลปศึกษา. Ua tsaug ntau na. Koj ne, koj hu li cas? Hu Paj Tshiab. Xeem dab tsi os? Xeem Moos Yaj. Koj yog M dab tsi? M3. M3, tam sim no koj kawm dab tsi os? Kawm hauv มหาลัย. Ua tsaug ntau. Nyob zoo, koj hu li cas? Hu Laus. Li cas? Hu Laus. Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj. Koj M dab tsi? M2. M2, tam sim no koj kawm dab tsi os? Tam sim no kawm rau hauv มศ. Ua tsaug ntau na. Koj ne, koj hu li cas? M dab tsi? M12. Tam sim no koj kawm qhov twg os? Kawm nyob rau lub tsev kawm ntawv สถาบันการธนาคาร no. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo os, noog koj me. Koj hu li cas? Kuv hu li Cas Malis os, lub npe Cas Malis, yog nkauj Hmoob Thoj. Xeem Hmoob Thoj, koj yog M dab tsi? M19. M19, tam sim no koj kawm dab tsi os? Kuv kawm สาขาบริหารธุรกิจไอที ช่วงที่ 2. Zoo kawg nkaus mas, ua tsaug ntau. Koj ne, koj hu li cas? Nyob zoo, kuv hu Npua Kham Xeem Khab os. Koj yog M pes tsawg? Kuv yog M18 os. M18 os, tus lej 18 zoo kawg yom, xyoo no xyoo 2018 thiab. Tam sim no koj kawm dab tsi? Tam sim no tab tom kawm บริหารธุรกิจ nyob ntawm วิทยาลัยสุขสวัสดิ์ ช่วง 3 os. Os, zoo kawg, tag xyoo no lawm yom? Zoo kawg nkaus. Koj ne, koj hu li cas? Lub npe Hnub. Xeem dab tsi? Xeem Xyooj. Ti ntsia koob lawm no. Ua tas twb noog ib lwm lawm tab sis rov qab noog dua. Koj yog maim lej? Maim lej M23 os. Peb, koj kawm dab tsi ne tam sim no? Kuv kawm บัญชี xyoo 3 os. Ua tsaug ntau.